Przyszedł taki facet do dyrektora cyrku, bo chciał się u niego zatrudnić. Ale przyszedł z psem i miał taką skrzynkę pod pachą. Godo, no panie dyrektorze, no szukam roboty, czy pan by mnie zatrudnił? No ale co pan poradzi pokazać? No ja panu mogę pokazać, ale mi jest do tego potrzebne pianino. Ma pan pianino? No ja mam. Przyszli do tego pianina, ten pies przysiadł do pianina, ten z tej skrzynki wyciągnął jeża, dał psu na łeb i normalnie jak ten pies fajnie zaczął grać, a ten jeż, taka piękna melodia. Kurde, ten dyrektor, on nie miał z wrażenia go. Ja pana przyjmuję zaraz. I no, jedna rzecz, niech mi pan powie, niech mi pan ta sztuczka zdradzi, na czym to polega. Wie pan co, ja panu powiem, ale niech pan tego nikomu nie godo. To ten pies grał i gwizdał, a ten jeż ino udawał.